Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Se swi hetisekile album ya xiyimbeleri Benny Mayengani The President leyi nga thyiwa leswaku Mahlasela yi le ku karhateni. Himpela Mahlasela se xi fikile le ka iTunes. Loko hi kamba la hi kuma leswaku se xiyimbeleri Benny Mayengani The President yi le ka xiyimo xo sungula. Hi nga vula leswaku se swi hetisekile loko munhu a za a fikelela ka xiyimo xo sungula a ka ha ri na kun'wana a lavaka ku fikelela kona. Se hi ndlela yaleyo mi ta swi vona leswaku album ya xiyimbeleri Benny Mayengani The President yi le ku tirheni swinene. Hambileswi va nga kona lava nga ku sandzeni ka album leyiwani kambe mintirho ya karhi ya vulavula ma swi vona leswaku Benny Mayengani The President se va fikelelini ka xiyimo xo sungula. Se hi va bela mandla swinene swa kala leswiwani. Loko wo languta ku na munhu wo fana na Makhadzi na yena wa ha ku humesa album ene a swi tiva leswaku munhu wo fana na Makhadzi u rhandziwa hi tinxaka to hambanahambana kambe hi voni xiyimbeleri Benny Mayengani The President va fikelela ka xiyimo xo sungula va rhangela na Makhadzi. Se hi nga vula leswaku i ku tirha swinene leswiwani swa fanele leswaku hi swi bela mandla hi ri hoyohoyo eka xiyimbeleri Benny Mayengani The President. Hambi ku ri ka swiyenge swin'wana swa mabulu swo njhe hi vo YouTube nakona va le ku tirheni kahle swinene. Tinhlayo ta kona ta karhi ta takuka kumbexani ti le henhla. Ku pfumela leswaku loko ri ya xa mundzuku Benny Mayengani The President se va ta va fiki kule na le ka YouTube hambi ku ri sweswi ma swi vona leswaku album leyiwani yi le ku tirheni kahle swinene. Rin'wanyana hungu hi nga mi khomela rona i ku King Afro u tshembise leswaku eka siku ra 15 kwala ka n'hweti ya Nhlangula u ta humesa EP ya Mapiyano. Kasi rin'wanyana ra tinsimu leri nga ta va ri kona eka EP ya King Afro i risimu leri nga thyiwa leswaku Marhanga. Risimu ra kona hi leri.